บ่ได้เกิ่งตังกำเตื้อนะ กำลังได้ 4 วันอยู่นะ วันที่ 4 ตัสเย โดยคณะสงฆ์วัดบ้านสักนะครับ นะ คณะศรัทธานะ เจ้าภาพก็ไม่มีนะ พ่ออาจารย์นันสม แม่พุทธ คำมูลเมือง คำเมืองมูลเนาะ ขอสุมาอภัยนะครับ นะ พ่ออาจารย์นันสม แม่พุทธนะ คำเมืองมูล หลังจากเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อี่ป้ออี่แม่ปากั๋นไปปู๋จาเน่อแม่เน่อ เอาไปกิ๋นเป๋นยุบเป๋นยา เปิ้นกวนข้าวติ๊บเนาะ ปู๋จาก๊อกละ 10 บาทนะแม่เนาะ ต๋ามจิตเจตนาศรัทธาก็ได้ ก๊อกละ 10 บาทก็ได้เนาะ กราบถวายความเคารพท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ซึ่งคณะวันที่ 4 นะครับ วัดบ้านสักนะครับ โดยเจ้าภาพป้อนันสม แม่พุทธ คำเมืองมูลนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมิ่งมงคล มุนีศรีเขลางค์ หรือพระเจ้าเศรษฐีหลวงนะครับ ในค่ำของคืนวันนี้ใก้จะเกิ่งตังแล้วแม่ วันที่ 4 ละ อดเอาแหม 5 วันบ่ได้เนาะ อดเอาแหม 5 วัน พ่องไปละกั๋นเตื้อนะ นั่งเป๋นกู้ตุ๊เจ้าก่อนเนาะ อยู่ตวยกั๋นเนี่ยก่อน เดี๋ยวตางท่านพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าวัดบ้านสักก็จะได้ขึ้นสู่แท่นอาสนะเบิกเนาะ ได้รับอนุเคราะห์เมตต๋าจากอาจารย์อนุกูล อาจารย์ด็อกเตอร์อนุกูล หรืออาจารย์ปิงปองตี้ฮู้จักกั๋นเนาะ ตะกี้ก็นั่งหลับอยู่หลายนี่ เดี๋ยวนี้ไปไหนบ่ฮู้ละเนาะ คณะศรัทธาสาธุชนเนาะ ปัดก้องกองแหน หมอกปองม่วนปองอันปอเน่อ มันเดิ็กละเนาะ ตุ๊เจ้าก็ใค่หลับ ศรัทธาก็ใค่ปิ๊กบ้านเนาะ ทางท่านพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็อาราธนานิมนต์เลยนะครับเน่อ บ่มีอาราธนาแถมละนะครับเนาะ ยกมือ 10 นิ้ว อาราธนาด้วยความเคารพครับ No. su te pariyothānaṃ karaṇe vigatupakilese mudu bhūte kamaniye niyaṭṭhite anekapate pubbe nivāsānussatiññāraṇaṃ yadidaṃ abhinikkhamento. Sohaṃ anuttaraṃ Evaṃ nāmo evaṃ gutto evaṃ vaṇṇo evamāhāro evaṃ sukhadukkhappaṭisaṃvedi evamāyupariyanto so tato chuto anuttara udapādi tathālabhāsi. Evaṃ nāmo evaṃ gutto evaṃ vaṇṇo evamāhāro evaṃ sukhadukkhappaṭisaṃvedi evamāyupariyanto so tato chuto iddhūpapanno Iti sakkāraṃ sauddesaṃ ekajātātikaṃ anekavividhaṃ pubbenivāsaṃ anussaritvā Tassa yeva rattiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodhāne anaṃ karaṇe vigatupakilese mudu bhūte kamaniye niyaṭṭhite aneccapaṭṭe sattānaṃ cutupaṭṭhaññāraṇaṃ yadidaṃ abhinikkhamento. labho hontu sadā. Kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikāmasammadāraṇā. Te akāyā sabbe petā aparamāṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ vineyya upapannā Ime vata bho hontu sadā. Kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā, ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikāmasammadāraṇā. Te akāyā sabbe petā aparamāṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannā Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkante manussakena saddepasitvā ca vamane upacāmane hīne paṇīte suvaṇṇe dhūpavaṇṇe sugate dugate yathā dhammūpake satte pacchanitvā. Tassā yeva rattiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodhānte anaṅkaraṇe vigatupakilese mutuputte gammaniye niyeṭṭhite anecapatte āsavānaṃ khayañāṇaṃ yadidaṃ abhininnamento saṅkhārapaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā. Sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya ceva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Sabbe vata bhontu, saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattā. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ upaddisāyakkhaṃ, tilakkhānaviphajakaṃ, mahāvajiraññāharaṇaṃ saṅkhātaṃ, vippasannaññāharaṇaṃ uppādetvā, anulomaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ, krodhapuññāharaṇaṃ tadanantaraṃ, sakkāyadiṭṭhivicikicchāsīlabbataparamāsacañño ca nācce kālaṃ, sotāpattimaggaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ, sotāpattiphalaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ, paccavekkhaṇaññāharaṇaṃ tena maggaññāharaṇena ceva paccavekkhaṇaññāharaṇena ca, idaṃ dukkhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayo, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti. Cattāri ariyasaccāni passitvā, avijjā vijānītvā, punareva tilakkhanaṃ saṅkhārārammaṇaṃ vippasannaññāharaṇaṃ uppādetvā, anulomaññāharaṇaṃ patvā, tadanantaraṃ vodhanaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ anavasesakāmarāgabyāpādacetakālaṃ sakidāgāmimaggaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ sakidāgāmiphalaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇaññāharaṇaṃ tena maggaññāharaṇena ceva paccavekkhaṇaññāharaṇena ca, idaṃ dukkhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayo, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti. Cattāri ariyasaccāni passitvā, avijjā vijānītvā, punareva tilakkhanaṃ saṅkhārārammaṇaṃ vippasannaññāharaṇaṃ uppādetvā, anulomaññāharaṇaṃ patvā, tadanantaraṃ vodhanaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ anavasesakāmarāgabyāpādacetakālaṃ anāgāmimaggaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ anāgāmiphalaññāharaṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇaññāharaṇaṃ tena maggaññāharaṇena ceva paccavekkhaṇaññāharaṇena ca, idaṃ dukkhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayo, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā. Cattāri ariyasaccāni passitvā, avijjā vijānītvā, punareva tilakkhanaṃ saṅkhārā Ārammaṇaṃ vippasannañāharaṇaṃ uppādetvā anulomañāharaṇaṃ patvā tadanantaraṃ odanañāharaṇaṃ tadanantaraṃ savāsanarūparāgārūparāgamāna uddhacca avijjā ca saṃyojanānaṃ niravasesapahānakāraṃ sabbaññutañāharaṇaṃ pattadānaṃ arahantamaggañāharaṇaṃ tadanantaraṃ arahantaphalañāharaṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāharaṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāharaṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariyeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariyātaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ teneva tiparivaṭṭena dvādasākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāharaṇena ceva paccavekkhaṇañāharaṇena ca cattāri ariyasaccāni passitvā avijjā vijānītvā buddho buddho hotvā sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccayāsi. Sakkupame vimutti ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. tasmiṃ yeva bodhipallaṅke. Āne, āne, saṃsāraṃ rasandhāvisaṃ. Anibbisaṅkhāraṃ kākavesanto. Dukkhā jāti punappunaṃ kāhakaraṃ katirato. Sippuṇṇagehaṃ naggahaṃ naggasī. Sabbadevasukā gahaku gahakuladaṃ. Visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ kataṃ cittaṃ. Taṇhānaṃ khayamāgacchati. คณะศรัทธาสาธุชนได้รับฟังเบิกในวันที่ 4 ตัสเย นะ คณะสงฆ์วัดบ้านสัก ซึ่งหมายมีเจ้าภาพก็ตนตัวของพ่ออาจารย์นันสม แม่พุทธคำเมืองมูลนะครับ ก็เจริญปอนโยมป้อเนอะ โยมป้อนัน ตะกี้หันอยู่ตังข้างนี่ยังอยู่ก็จะ นะ ได้เรียนเจิญอี่ป้อแหมครั้งหนึ่งนะครับ นะ เอาถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเลยป้อเนอะ นะ วันที่ 4 คณะสงฆ์วัดบ้านสักนะครับ ได้เกิ่งตังแล้วเนอะ คณะศรัทธาญาติโยม นะ ยังแหมเกิ่งตังนะครับ ไหนป้อ เดี๋ยวฮับปอนจากท่านพระคุณเจ้านะครับ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ นะ คณะสงฆ์ คณะศรัทธา นะ วัดมิ่งเมืองมูล กราบในเมตตาธรรม นะ ของคณะสงฆ์วัดบ้านสักที่ได้มีเมตตา มาสวดเบิกในค่ำของคืนวันนี้ กราบในเมตตาธรรมด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ วันต่อไปเนอะ คณะศรัทธาได้เกิ่งตังแล้วนะ ตะโข วันที่ 5 นะ คณะสงฆ์วัด